Bonjour à tous, c'est The Maxime du 88 231 pour encore une nouvelle vidéo. Donc on va apprendre à faire comment faire un frigo. Donc on va prendre ce qu'il faut. Donc il nous faudra un dispenser, d'accord, dispenser, par exemple de la stone. Oh non, on va prendre du bois plutôt. Du bois, ce sera mieux. Du bois, un bouton, une porte comme ça, et on va prendre du poisson grillé. Voilà. Donc déjà, vous allez disposer vos distributeurs comme ça. Je sais pas si on peut en mettre deux, mais ouais. Là, on va en mettre là. Donc là, vous mettez par exemple du bois si votre carrière est du bois. Comme ça cache tout et vous voyez pas. On voit pas qu'il y a des distributeurs. Donc voilà, sur votre bord. Donc après, en quatrième position, vous, voilà. Vous allez mettre une porte comme ça. 3, un bouton. Donc ça peut s'ouvrir. Voilà. J'ai oublié de remplir. Donc on va le remplir de poisson grillé. Donc je peux remplir de feu. Et voilà. Et là quand on va ouvrir, voilà. Hop, un aliment va sortir et vous pouvez prendre des poissons. C'est un système bien pour garder les aliments ou pour moins perdre de la place. Si, voilà. Avec après il y a plein de trucs qu'on peut faire comme ça. Donc moi je trouve que c'est bien, franchement, voilà. Donc ça vous donne les poissons automatiquement. Hop, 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 hop. Voilà. Donc c'était un petit tuto comme ça, comment faire un peu. Au revoir.